Welcome to today Fresh Manna. Loneliness, Matthew 28:20. Dey teach dem to do everything wey I teach una. I go always dey with una until the world go end. Loneliness no be just emotional feeling. E fit even show say sometimes and something dey miss spiritually, like the need to connect with God and with people. The Bible tell us say the answer to loneliness na relationship. Relationship with God through faith in Christ and with people through love and fellowship. Loneliness means say that feeling of sadness and depression wey dey come from being alone, when you dey by yourself, whether na for real isolation or feeling say nobody care. E dey pain when person dey feel say they abandon am or they reject am. Sometimes, person fit even dey among crowd but still feel lonely inside. Many people dey feel loneliness even inside marriage, a kind of separation wey dey bring emotional emptiness. As technology dey advance, na so loneliness dey increase for the world. E don even turn something like sickness for society today. But Bible remind us say God no create us to dey down or lonely. He want make we get joy and fulfillment even when sadness wan come. True, e no easy when loneliness choke person and e be like say nobody really care. God create us with that need to connect with others. He design friendship and fellowship to make am help us in time of loneliness, as Ecclesiastes 4:9 to 12 talk am. He say companionship get plenty benefit because if one person fall, the other go pick the person up. God no plan make person dey live alone. Genesis 2:18 show us that one. Once God see say Adam dey alone, he bring Eve come. That one come clear say him plan no include isolation or loneliness. If person no handle loneliness early, e fit lead to stronger emotion and wahala, emotional wahala later. But thank God say through Jesus Christ, we fit find reconciliation and peace of mind. 2 Corinthians 5:18 to 21 talk say through Christ, we don reconcile back to God. Na Jesus be the true friend wey dey lay down him life for us, and na inside am na him loneliness fit dey end. Through God word and the Holy Spirit, we fit conquer loneliness. Many times, God go use people around us to help us, good friends, brothers and sisters for church, to help us come out from that lonely season. Even better, through Christ, we don join one new family, the family of believers, wey big pass any earthly family. But even believers dey feel pain of loneliness sometimes. David understand this feeling well well. If you read Psalms 25, verse 16 to 21, you go see how David cry to God, make him show him face because he dey feel lonely. Yet, David still trust God and depend on am for comfort. Same with Prophet Jeremiah. God even tell am make he no marry. The man suffer rejection and loneliness sotey dem come call am the weeping prophet. For Jeremiah 15, he talk to God about how him pain and loneliness dey weigh am down. Yet, he still obey God and continue in calling. Jesus too feel loneliness. For the cross, he cry, "My God, my God, why you forsake me?" As we see from Mark 15:34. Isaiah 53 verse 3 come talk say Jesus be the man wey suffer rejection, pain and loneliness. So he sabi how we dey feel. That na why we dey look and say we dey lonely, and Jesus make we look up to am. He understand completely. Still, reach out to people wey go help you recover. You no suppose to pass through loneliness alone. No be wetin anybody want to do by themselves. No matter where you dey, no matter what you dey go through, no matter the pain of rejection and loneliness, make you know say Jesus love you. He dey with you all the time, and the people dey around you wey ready to connect with you to make sure say dem comfort and encourage you. Make you reach out to them. When you ask yourself these reflection questions, how loneliness fit show deeper spiritual needs wey be different from your just emotional emptiness? You don ever feel lonely even when people full around you? Wetin cause that kind of feeling? David and Jeremiah both choose to close to God, yet they still dey lonely. They feel the loneliness with their closeness to God. Wetin you fit learn from how dem take respond? Jesus himself faced the pain of loneliness for the cross. Which comfort you fit get from that example? Make your prayer come be, "Father, thank you for your promise say you go always dey with me, even when loneliness dey heavy for my heart. Remind me say your presence and love no fit fail. Fill my heart with your peace and connect me with people wey go show your kindness in Jesus' name. Amen." We invite una to prayerfully consider to partner with us to continue to share this message and this gospel to touch lives. You fit support this ministry by sharing this message on your platforms and with your contact to spread the word. Also, a financial seed to help us continue the work of the ministry and to reach more people for Christ. You fit follow us na Fresh Manna channels dem. For Telegram na Fresh MD4, for WhatsApp na Fresh Manna, for blogger.com na Fresh Manna. Or you fit email us for twowomenoflight@outlook.com. Your partnership make a difference. Together, we fit impact lives for God's kingdom. We appreciate your generosity and your support. Una do.